Jakiś czas temu zamówiłem na AliExpressie koprocesor 387. Jako że na AliExpressie wszystko jest oryginalne, sprzedający mnie nie zawiódł i zmienił oznaczenia na chipie. Zmienił datę produkcji i prawdopodobnie taktowanie. Komputer uruchamia się, nic się nie dymi. BIOS wykrył koprocesor, uruchamia się system. Koprocesor przechodzi test narzędziem Intela. Na początek sprawdzam go w Landmark System SPID Test wersja 6.0. Przeprowadza on testy porównawcze systemu i próbuje odnieść szybkość systemu do systemu AT. Jest to nieco dziwna metoda określania wydajności, ponieważ komputer ma wiele czynników, które tworzą wydajność, a zwłaszcza oprogramowanie ma wiele czynników, które wpływają na wydajność. Niemniej jednak ten benchmark działa dobrze na systemach klasy XT i dlatego nadaje się do testowania nawet najstarszych systemów x86 i porównywania ich z nowszymi systemami 286 i 386. W testach porównawczych odnotowuje tak zwaną prędkość AT w MHz. Kolejny program także wykrywa koprocesor. Jest to system Info 8, wynik 18,9. Natomiast SpeedSys 4729. Dobra, teraz czas na benchmarki bez koprocesora. Narzędzie Intela nie wykrywa koprocesora. W System Info 8 ten sam wynik. Landmark także ten sam wynik, ale już nie ma wyników dla koprocesora. Natomiast SpeedSys 4.7 zwariował i wyszedł mu lepszy wynik bez koprocesora, poprzednio było 2.9, a teraz 4,6. I jeszcze na koniec aplikacje wykorzystujące FPU. Test wydajności liczb zmiennoprzecinkowych to procedura, która ocenia wydajność komputera lub procesora w wykonywaniu operacji arytmetycznych na liczbach zmiennoprzecinkowych. Tego rodzaju testy mogą obejmować różne operacje matematyczne, takie jak dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie i inne, które są wykonywane na liczbach zmiennoprzecinkowych. Testy wydajności liczb zmiennoprzecinkowych są ważne w wielu dziedzinach, takich jak programowanie naukowe, symulacje fizyczne, inżynieria, projektowanie układów scalonych i wiele innych. Pozwalają one na porównywanie wydajności różnych komputerów lub procesorów w obszarze operacji na liczbach zmiennoprzecinkowych, co jest istotne dla wielu zastosowań naukowych i technicznych. Foam shading to technika renderowania w grafice komputerowej, wprowadzona przez Bui Tuong Fonga w 1973 roku. Foam shading służy do symulacji oświetlenia na powierzchniach obiektów w trójwymiarowym środowisku. Technika ta uwzględnia obliczenia dotyczące odbicia światła, co pozwala na generowanie wrażenia połysku i zmniejszenie występowania krawędzi renderowanych obiektów. Jak widzicie, okazało się, że koprocesor 387 działa i potrafi znacząco przyspieszyć 30-letniego staruszka.